العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يعلي درجاتهم ويعيد علينا من بركات علومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم في الدنيا والآخرة سر النبي وآل النبي بسر سورة الفاتحة. الحمد لله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Rawayna bi sahihai Bukhari wa Muslim عن ثوبان رضي الله عنه عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من الصلاة وسلم قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Syukur alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Azza wa Jalla. Tak henti kita haturkan kehadratnya. Salawat dan salam juga semoga selalu tercurah ke hadrat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari lidah kita, lidah anak keturunan kita, dan mereka yang menyambung darah daging kita hingga hari kiamat. Disebutkan dalam kitab Sahih Bukhari dan juga Sahih Muslim dari sahabat Nabi yang bernama Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila beliau selesai salat, maka beliau pun berucap, La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Di sini jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala menunjukkan bahwasanya usai beliau melaksanakan salat itu memang disyariatkan
membaca zikrullah. Hadis ini pula yang menjadi salah satu dalil bahwasanya mengucap zikir tersebut boleh dengan suara yang terdengar oleh orang lain. Karena Mughirah ini mendengar Nabi berwirid. Wiridnya Nabi bergambar, belum tentu Mughirah ini kalau mendengar. Ya pernah. Jadi lain pangpian. Langgar atau masjid nang kaum tua lawan nang kaum muda. Mun kita lah sembahyang Jumat membaca apa yang disunahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Fatihah 7, Qul huwallahu 7 kali, Qul a'udzu birabbil falaq 7 kali, Qul a'udzu birabbin nas 7 kali. Dan suaranya kadang melanteng badan, nyaring berbeda. Santai bacaannya, dikeraskan oleh pengeras suara. Lainang pelalau nyaring badan itu jelas kada dianjurkan. Namun jamaah rahimahumullah, sebaliknya di masjid nang bebuhan nang ketujuh membid'ahkan tadi. Mapian gemini masjid itu pina tumbur membid'ahkan masalah nisfu Sya'ban pula. Begeleng kepala ulun, tak salah masuk masjid ulun pindah ini. Masjid orang, ya Allah. Tuntung salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berdiaman, seakan-akan takutan benar suara ini terdengar oleh orang lain. Padahal Nabi berzikir, Nabi mengucap wirid, itu kedengaran oleh sahabat-sahabat lain. Karena yang meriwayatkan zikrullah, meriwayatkan wirid setelah sholat itu adalah para sahabat. Sehingga terkumpullah wirid-wirid atau zikir-zikir yang dahulu biasa Rasulullah SAW ucapkan. Riwayat banyak. Contohnya nang ini, La ilaha illallah wa la syarika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Ini di mata pura mungkin ini, wirid mungkin ini. Ada kita di Banua, maksudnya di Banjarmasin, memiliki dalil juga. Nang la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 marrat, 10 kali. Ada juga dalilnya. Diriwayatkan juga dari Sahih Muslim dari Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhuma bahwasanya ia berkata, ia berucap dubri kulli salati hina yusallim, La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La haula wa la quwwata illa billah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu lahu al-amru wa lahu al-sana'ul hasan. La ilaha illallah mukhlishina lahu ad-din wa law karihal kafirun. Mata Quran yang biasa pakai. Ibnu Zubair mengatakan ulun berwirid nengke ini karena ulun bahari mendengar Rasulullah SAW membaca ini. Jadi dalilnya banyak. Cuma semua dalil ini menunjukkan bahwa wirid dan zikir limbah sembahyang itu saling didengar satu sama yang lain. Wiridnya. Dan itu ditaklim pian bagusnya itu. Mun kita berwirid berdiaman saja, maka kita belum tentu anak
generasi setelah kita tahu apa yang dibaca, tahu apa yang diamalkan. Sementara kita seorang jamaah rahimahumullah ada sebuah membuka buku menghafal wiridnya, hafal serangannya karena kerancakan. Dan itu taklim turun temurun, tidak ada istilah riak. Kan ada juga nang imam hanya belajar berriak, belajar tasawuf, belajar sum'ah, larangan akan minta dengar limbah. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, pacul lawan mek nggih bu wirid serangan sini la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Makmum otomatis karena mendengar tak terbimbing buliknya ini takutan sum'ah. Karena ada dalil bahwasanya hal tersebut bukanlah sum'ah. Inda hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mu'aqibatun la yakhibu qailuhunna aw fa'iluhunna dubura kulli salatin maktubah. Kada dianggap ucapan sia-sia, malah ucapan tetap berharga di mata Allah Subhanahu wa taala. Enam orang memilih tadi. Diriwayatkan dari dua buah sahih Bukhari dan Muslim dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna fuqara'ul muhajirin atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalu, orang fakir Madinah mereka datang ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, dhahab ahli ad-dusur bid darajatil ula wan-na'im al-maqim wan-na'im al-muqim yusalluna kama nusalli yasumun kama nasum lahumul fadl min amwalin yahujjuna biha ya'tamiruna jahiluna wa tasaddaqun. Jadi orang fakir Madinah ini mereka itu curhatlah sedikitlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka merasa dikalahkan dalam upaya musabaqah bil khairat, perlombaan dalam kebajikan. Kan Allah kan berfirman fastabiqul khairat, berlomba-lombalah kalian dalam kebaikan, berlombalah kalian dalam kebajikan. Sementara orang-orang fakir Madinah, muhajirin yang sudah ada di Madinah, mereka merasa dikalahkan terus ibadahnya itu oleh orang-orang ahlud dusur, orang-orang sugih. Ya Rasulullah, orang sugih itulah mereka itu dapat derajat yang tinggi, dapat kenikmatan yang nyaman. Mereka salat, kami salat juga. Mereka berpuasa seperti kami puasa juga. Lahum fadl min amwali, banyak mereka itu rezeki dan duit. Dengan duit tersebut mereka kawa yahujjun, bahaji kawan, wa ya'tamirun, berumrah kawan, yujahidun, mereka berangkat jihad nyaman juga, wa yatasaddaqun, mereka bersedekah kawa benar. Sementara kami ya Rasulullah kada kawa nangka itu. Jadi jamaah rahimakumullah, ini merupakan gambaran bahwasanya sahabat Nabi yang kaum muhajirin yang masih berada dalam ekonomi di garis bawah, garis bawah kemiskinan, itu mereka tidak iri, tidak dengki dengan mereka yang sugih atas kekayaannya. Dan mereka itu merasa kada kawa beribadah lebih banyak dengan mereka-mereka yang memiliki harta. Oh, pian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memang bijaksana silin. Jadi silin
dalam kesempatan lain memberikan kita cara untuk mendapatkan pahala orang yang kada qaba sedekah duit dapat pahala sedekah banyak. Membuangkan sampah di jalan sedekah, tukurihing dengan orang, berwajah manis dengan orang sedekah walaupun kada pakai duit. Kemudian pahala haji dan umrah yang sebenarnya larang. Rasulullah SAW kan kini taklim nih haji dan umrah. Di mana jamaah rahimakumullah, haji dan umrah tersebut lamun bermodal duit saja banyak yang bulik membawa hutang, banyak yang bulik membawa pelanggaran. Kenapa? Karena berangkat haji, berangkat umrah kada diawali dengan belajar manasik. Banyak benar pian. Bil khusus ibadah yang agak ketat sedikit yaitu tawaf. Ulun lihat ya arhamar rahimin, banyak nang salah tawaf. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nang laki laju berjalan penuh semangat hari pertama. Nang bini di belakang, abahnya hadangi. Ya. Jadi nang laki ini sambil berpaling, sambil berjalan. Bahu ini kada sejajar lagi dengan Ka'bah. Kada pas lagi sambil berpaling. Ayo kalau kasih nyawa aja sambil berjalan. Itu beberapa langkah tidak dianggap sah. Kada dianggap sah. Dan sidin kada membuliki langkah tawafnya ini tadi. Waktu sa'i juga, inna safa wal marwata min syairillah wa man hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa innallaha syakirun alim. Sambil berjalan, Rabbighfir warham wa'fu wa tajawaz wa takarram. Itu bacaan itu. Melihat di muka tu ada zam-zam apa marahnya nang wadah zam-zam tu, keran banyu zam-zam yang kayak bak gitu lah berkeran. Jadi nang bini menggawe wabahnya, kita singgah di situlah ya, kita minuman di situ. Otomatis jamaah rahimakumullah, sejak sini menunjuk situ, langkahnya sudah berubah menuju langkah hendak mencari minum, bukan tawaf, bukan sa'i lagi. Seharusnya limbah sampai minum, berbulik pulang ke tempat berubah niat tadi. Sekira langkahnya itu betul-betul sempurna langkah sa'i. Ini kadarian. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Beresiko juga. Supaya kada beresiko, apa dapat pahala haji umrahnya? Macam ni Pak. Man shallal fajra fi jama'atin thumma qada yazkurullah ta'ala hatta tatlu'a asy-syams. Dan riwayat lain, wa qama rak'atain kana lahu ka'ajri hajjatin wa umratin tammatin tammah. Barang siapa limbah sembahyang subuh, limbah tuntung sembahyang subuh, kada langsung bulik duduk yazkurullah tu zikir kepada Allah, termasuk kita nih sambil belajar, sambil ta'lim, mendengarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta tatlu'a asy-syams, sampai terbit matahari. Maka rakaatain dalam riwayat lain, lalu ia sembahyang sunat isyraq. Kanat lahu kahajjatin wa umratin, maka orang terdapat pahala haji dan umrah tamah sempurna, tamah kada berkurangan, tamah nang kaya orang dua. Karena tulak umrah, tulak hajinya itu nang bujur-bujur tulak haji beresiko
belum lagi nang usul jidal dan isyan. Melihat orang tolak apa di Makkah situ, anu nang orang minta-mintanya tuh bungas lah ya, nah kayak artis kan orang sana tuh bungas-bungas, apalagi nang keturunan Kaukasian. Allah. Jadi jamaah rahimakumullah, orang ahli Madinah tadi yang miskin-miskin ini tadi bepada ya Rasulullah, kami kalah nang kene lawan orang-orang sugihnya. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memadahkan, ala uallimukum syai'an tudrikuna bihi man sabaqakum wa tasbiquna bihi man ba'dakum. Bukankah aku disidin telah ajarkan kepada kalian tentang sesuatu yang dapat membuat engkau mencapai pahala orang yang mendahului kamu. Tasbiquna bihi man ba'dikum, dan dapat meninggalkan, maksudnya dapat lebih laju daripada orang yang teimbe nanti. Wala yakunu ahadun afdalu minkum illa man sana'a misla ma sana'tum, dan tidak ada yang dapat pahala melebihi ikan kecuali orang itu mengamalkan amalan yang sama lawan ikan. Ada jadiin dirinya menyumbang langsung, misalnya limbah sembahyang andaknya 10.000 keluar pada masjid. Nah, Rasulullah kawai kembalap. Kayak pembalapnya, ada bacaannya, ada zikirnya, ada yang mesti engkau ucapkan. Apa itu ya Rasulullah? Tusabbihuna wa tahmaduna wa tukabbiruna khalfa kulli salatin 33. Asal jisidin ikam hakun berzikir, tusabbihun bertasbih 33 kali, bertahmid 33 kali, dan bertakbir 33 kali. Jadi jamaah rahimakumullah, bertasbih dan tahmid dan takbir 33 kali ini itu upaya kita untuk meregister, bahasa orang wahini itulah, nya awak kita nih pian memiliki jumlah sel miliaran, di mana sel tubuh kita nih kan terdiri dari atom-atom roh. Atom-atom ini jamaah rahimakumullah, dalam hukum fisika kuantum ini agak aneh pian barangnya. Kada sama dengan fisika umum, fisika dasar, fisika klasik. Apabila kita perhatikan, maksudnya itu khusyuk dalam zikir, bertasbih bujur-bujur, dan merasakan tasbih tersebut, kita merekamkannya atau meregisterkannya kepada sel tubuh. Sel tubuh ini akan menjadi apa? Atom kita ini menjadi partikel. Tapi kalau kita berwirid berzikir, tapi kadang perhatikannya, berwirid berzikir, zikirnya untung menyambat, tapi hati melayang kemana-mana, kada khusyuk, kada fokus. Maka ini atom yang dalam partikel tubuh kita itu nang kayak gelombang biasa saja, nang kayak energi biasanya. Makanya akan lebih bagus dan afdal jikalau kita berzikir, berwirid tadi fokus dengan maknanya. Tasbih, Maha Suci Allah, Maha Suci Allah, Maha Suci Allah. Dalam hati kita nih, kita sambil menyambungkan ucapan lawan pikiran kita. Maha Suci Allah, Maha Suci Allah, Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Hati kita nyambat Maha Suci Allah, Maha Suci Allah. Ada mungkin Allah salah, ada mungkin Allah keliru. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Nah, kita. Dan ketika alhamdulillah hati kita pun sama menyambungkannya, fokus. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Segala puji bagi Allah, pianlah yang terbaik ya Allah. Terima kasih ya Allah, pian yang paling bagus ya Allah. Segala pujian untuk pian ya Allah, pian terlalu baik kesan kami. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Itu hanya pulang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, pianlah yang paling akbar, pianlah yang paling besar, pianlah yang paling utama dalam kehidupan ulun, pianlah yang paling menguasai dalam kehidupan pikiran ulun, pian yang paling besar dalam khayal ulun. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ketika sambil zikir itu, sambil kita meregisterkan ke tubuh kita. Lain pian lawan orang wirid tapi hati melayang. Lain benar. Maknanya itu apabila kita jamaah rahimakumullah sambil kita khusyuk, tadarru', mengerti kita dengan apa yang kita ucapkan, memahami kita dengan apa yang dizikirkan, maka iman itu jamaah rahimakumullah bujur-bujur bisa dapat meningkat, bertambal. Jalan hatta lawan hantu pun hilang rasa takutannya. Lawan hantu. Makanya guru Bahid itu kan mengajarkan la ilaha illallah itu ketika ucap la ilaha illallah jangan selalu dimaknai tidak ada Tuhan selain Allah, tambahi makna lain. Tiada yang memberi rezeki selain Allah, tiada yang menyehatkan kecuali Allah, tiada yang membuatku bahagia kecuali Allah. Ketika nyambat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tidak ada yang membuat aku senang kecuali Allah, tidak ada yang membuat aku selamat kecuali Allah, tidak ada yang membuat aku lebih sugih kecuali Allah. Macam tu. Nah, jadi jamaah rahimakumullah. Qala Abu Salih Ar-Rawi an Abi Hurairah lamma su'ila an kaifa dzikr yaqulu subhanallah walhamdulillah wallahu akbar hatta yakuna minhunna kullihunna salatu wa salasun. Baca tadi ujar Abi Hurairah subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Jangan dikurangi, maksudnya jangan ditinggalkan sayang. Mun hendak buru-buru yang ini jangan ditinggal. Assalamualaikum warahmatullahi. Telepon begentar nih HP, kuitan mengiau misal. Wirid lu. Alhamdulillah. Mun sudah terbiasa jumlah cepat itu pian masih kawa, pian merekam di kepala. Subhanallah. Mun orang memang penambayan harus lambat. Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Di santri itu gitu, buat santri supaya melatih menyambung ucapan dan pikiran. Rawaina fi sahih Muslim an Ka'ab radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqibatun la yakhibu qailuhunna aw fa'iluhunna dubura kulli salatin maktubatin 33 tasbihah 33 tahmidah wa 34 takbirah. Dalam riwayat Muslim jumlah tasbih, salawat dan takbir ini ada yang berbeda. Jadi kalau kita misalnya jumlahnya labihan, ada dalilnya. Dalam hadis sahih Muslim disebutkan Nabi pernah bersabda, Yazidin tidak dianggap ucapan sia-sia bagi yang mengucapkannya atau yang mengamalkannya. Limbah selesai salat fardu tasbih 33 kali, tahmid 33 kali, takbir 34 kali. Kan lebihan biginya kan, biginya lebihan. Lalu total jumlahnya 100.
anu guru anu tasbih tak tasbih kami lawan imam lain. Kenapa? Imam tahandap tak kurang pinanya bijinya 4 buting 5 buting. Napang kami buat berzikir subhanallah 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 subhanallah, sisa 5 lagi tuntung imamnya wallahu bihamdihi man alhamdulillah, paksa belaju dia makmum subhanallah alhamdulillah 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 alhamdulillah. Sekalinya tuntung berdahulu si imam nggih, tuntung berdahulu si makmum belum tuntung alhamdulillah rabbil alamin ala kulli hal. Ai ujar makmum ni kurangkah biji anu tasbih si imam ni, paksa belaju pula alhamdulillah. Jadi jamaah rahimakumullah, itu bukanlah kurang tasbihnya, itu upaya melatih. Kan ada beberapa tahapan orang memakai riyadhah. Mereka itu melatih tentang zikir yang dalam hati, zikir qalbi mereka. Muntung mengucapkan tapi yang di dalam hati yang ianya. Jadi ketika mereka mengucap tasbih subhanallah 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 subhanallah, laju subhanallah subhanallah, hatinya mengumpati ini, muntungnya mengumpati irama aja. Jadi ketika dalam hatinya ini sudah tuntung, ucapannya disetop sedinai, makmum nang mengumpati hitungan rekenan di muntung, kurang disejai makmum. Nah itu maklumnya aja, imam sedang latihan. Belum latihan. Nang hebat tuh kayak apa? Nang sudah bagus tuh biasanya si imam itu sudah connect ucapan dan hatinya dan jumlahnya. Karena Nabi muaqibatun, karena dianggap sia-sia aja. Mun seandainya tasbih zahirnya 30 kali, tasbih batinnya 33 kali, berarti 30 tambah 33 sama dengan 63. Adapun makmum tasbih zahirnya 33 kali, tasbih batinnya 33 kali juga. Totalnya berapa? 66. Harap mana yuk? Harap 66 daripada 63. Karena Allah akan memberikan penghargaan, zahir diberi penghargaan, batin diberi penghargaan. Tadi kan orang masih latihan tadi kan subhanallah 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 sampai paling ya 30 atau 28 tasbihnya nih, hatinya 33. Si itu pak Allah balas. Berbeda dengan orang sudah namapan. Ria kada lagi, buat apa ria? Jadi anak beria-ria, sumpah kada apa-apa lagi. Tasbih lah iya, 33 zahir, 33 batin. Maka ini jauh lebih hebat. Makanya Nabi kada ada nangka melampaui ikam kecuali orang tu melampaui amalan ikam. Jadi jamaah rahimakumullah, jadi pian harus maklum ketika imam berwirid, berzikir, kadang-kadang pian di masjid apa itu imamnya memang lagi latihan, memang harus latihan. Ada yang melatih diri gitu untuk fokus kepada zikir batin yang tak kelihatan. Tapi ujar Imam Nawawi nang hal lebih harap lagi, zikir batinnya ada, zikir zahirnya ada juga. Nah, itu muaqibatun, itu tak dianggap sia-sia ucapan pian. Kalau hendak nang batinnya aja, zahirnya kada sia-siakan Allah. Rawaina fi sahih Muslim an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man sabbaha Allah fi dubri kulli salatin 33 hamidallahu 33 kabbara Allah 33
qala tamamul mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir hubirat khatayahu wa in kanat misla zabadil bahri. Barang siapa jar Nabi bertasbih limbah sembahyang 33 kali, bertahmid 33 kali, bertakbir 33 kali, total 99. Qala tamamal mi'ah, ia pun menggenapkan dengan ucapan yang ke-100, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Terhapuslah segala kesalahannya, wa in kanat misla zabadil bahri, walaupun dosa tersebut sebanyak buih di lautan. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini adalah hadis yang memberikan penekanan kepada kita untuk tidak buru-buru meninggalkan tempat sholat kita sebelum kita sempurnakan dengan zikrullah, sempurnakan dengan wirid apapun itu, zikir apapun itu. Kada usah misalnya ulun kada hafal guru ai 33 ni barang dolo, tasbih 33, tahmid 33, takbir 33. Zahirnya 33, batinnya 33. Zahirnya tasbih nyapian kalau kita bertasbih hanya fokus kepada jumlah. Tadi tasbihnya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tangannya cepat benar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mereka menghitung dalam yang selisih ucapan dengan zikirnya itu biasanya hanya fokus dengan jumlah. Sulit mereka fokus dengan makna. Karena kawannya hanya jumlah aja. Makanya itu hanya latihan dasar. Bila sudah terlatih, naik lagi. Zikir lisannya sama, zikir batinnya sama, cuman terhubung, tersambung, terbayang akan misalnya kekadaberesan di dunia ini. Kenapa orang berperang ya Allah? Piankah menakdirkan? Subhanallah, subhanallah, maha suci Allah. Allah kada mungkin keliru, Allah kada mungkin salah, Allah kada mungkin nang membuat perang, manusia nang molah perang. Ya kalau biasa kita melihat nang kata-kata, maka kita perlu banyak-banyak bertasbih untuk mensucikan Allah dari segala kekeliruan yang kita duga, yang kita prasangkakan kepada Allah. Itu tasbih itu fungsinya membersihkan. Bukan Allah yang bersih, Allah memang sudah bersih dari awal. Otak kita nih, kadang-kadang kita memprasangkakan Allah Azza wa Jalla adalah zat yang kejam, zat yang zalim, zat yang kada adil. Maka kita perlu bertasbih agar jiwa kita tidak suuzanlah kepada Allah Azza, tidak kurang adab kepada Allah Ta'ala. Nah, mudah-mudahan kita kaum mengamalkan sebenarnya. Mudah-mudahan Allah ampun dosa-dosa kita, dosa orang tua, anak keturunan kita. Mudah-mudahan Allah selalu limpahkan taufik, hidayah, inayah, sehat wal afiah, istiqamah dalam ibadah, itu pun dalam keadaan husnul khatimah, terkumpul di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Min ya rabbal alamin. Salah khilaf, maaf bila taufiq wal hidayah berdoa inna subhanaka wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tamulah. Silakan. Kalau kita bahas tasbih misalnya 25 kali gereja, di sini sudah 33, apakah kita dusta? Tasbihnya 25 aja, bacaannya, zahirnya, batinnya 33. Apakah disebut dusta? Kada. Karena pada saat itu sidin hanya melatih diri, sidin dengan sidin seorang. Nang ada hanya kita nang terdustai. Imam kada berdusta, tapi makmum merasa terdustai. Itu jangan. Makanya kalau kita jamaah rahimakumullah
masih latihan. Bagusnya latihan tuh waktu tidak menjadi imam. Latihannya memang ada latihan itu, cuman tidak waktu sholat berjamaah, itu lebih afdal. Kenapa? Agar makmum tidak merasa terdustai. Kan ada nang makmum misalnya masjid di pasar, nang makmumnya kadang membawa tasbih, berpatokan imam saja husnuzan lawan imam menjadi imam. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika ilahana ya rabbana subhanallah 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 subhan. Makmum ni tangannya kan ada bereken kada, inya bertumpu lawan imam. Subhanallah subhanallah subhan. Sekalinya dikira 33 dapat, imamnya hanya 25 gitu tadi. Lalu apakah itu dianggap dusta? Maka si imam kada berdusta, karena batinnya zikir 33, tangannya benar yang terlambat, tangannya yang terlambat, makmumnya yang merasa terdustai. Makanya jamaah rahimakumullah, salah satu syarat yang afdal jadi imam adalah adil. Adil itu apa? Ya zahirnya 33, batinnya juga adil 33. Agar apa? Agar makmum tidak merasa tadi tapakalahi, kan kurang jadinya, karena makmum kada membawa tasbih, kada beratan makmum membawa tasbih. Akan lebih afdal bagusnya dibilang tadi banyak ya, banyak kalau sedikit. Alasannya macam-macam. Anu guruai ulun kada hendak sum'ah. Sum'ah artinya minta dengar. Sum'ah itu jamaah rahimakumullah beda dengan imam. Ada bab-bab sum'ah yang mungkin belum selesai silin pelajari, sehingga bewirid pun ampih silin bemek hendak silin takutan sum'ah ya. Meninggalkan ibadah yang afdal gara-gara takutan dengan sum'ah, seakan-akan sum'ah, dosa sum'ah itu lebih berharga daripada memuji Allah. Ini bahasanya tuh syirik ulang nih. Allah diturunkan, sum'ah ditinggiakan. Karena jadi selain berjamaah karena takutan riya, seakan-akan riya diutamakan, Allah direndahkan. Salah ulang. Intinya jamaah rahimakumullah, niat kita tuh mesti bersih. Maksudnya tuh bersih itu karena dipuji orang berapa juga. Wala aku sembahyang di tengah hutan kengku sama bertasbih 33, bertasbih nang dalam kamar sama 33 juga, apalagi di masjid 33 juga. Jadi karena istilah sum'ah dalam hatiku. Kadang-kadang iblis membisiki biar hanya wani sum'ah kada berpahala ikam berzikir nang kadangaran orang nang berpahala tu nang dalam hati haja ikam lawan Allah haja nang berzikir nang tahu itu nang dianggap pahala. Akhirnya si bin tadi latihan nang zikirnya tasbihnya seakan-akan 25, batinnya 33. Itu bagi pemula nang hanya belajar. Mun sudah tuha, mun sudah lewat berkali-kali ikut majelis taklim, masa kada mau naik-naik juga. Nah, jadi zahirahkan aja, kada apa-apa, jangan takutan. Ini niat kita limardatillah, supaya Allah ridha. Allah ridha, suara nyaring. Yang penting kada pelalau. Okay. Jelas lah. Apul. Itu kena ngapul. Iya sama. Jadi gini, ketika pian mengucap subhanallah, batin kita memandang akan af'alnya Allah kan. Ketika kita memandang af'alnya Allah, tapi yang terpandang di pian misalnya bebuhan WTS,
Misalnya pian terpandang bebuhan koruptor nang rupiah haji, pian terpandang nang perempuan berjilbab tapi berselingkuh. Saat itu jamaah rahimakumullah, itu memang afalnya Allah, cuman kita harus mentasbihkannya, mensucikannya. Allah kadang mungkin salah, Allah kadang mungkin keliru, Allah kadang mungkin kejam, Allah kadang mungkin zalim. Yang terjadi itu adalah kefasikan orang itu juga. Nah itu mun kita sambil subhanallah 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 subhanallah, memandang hati kita, menghayalkan, menggambarkan gawian-gawiannya Allah. Gawian Allah yang mana? Busiah terpandang misalnya kucing bertumpang misalnya, kan jorok dah. Makanya itulah fungsi tasbih. Tasbih itu mensucikan Allah. Allah kadang mungkin salah, Allah kadang mungkin keliru, Allah kadang mungkin zalim. Bahasanya itulah bahasa batin kita. Tapi bayangan batin kita itu segala apa yang terjadi dalam keseharian tadi. Khususnya sembahyang zuhur. Tuntung sembahyang subuh, yalah. Turun kita ke pasar, ke pangantenan, yalah, nang dilihat macam-macam. Nang dilihat misalnya mahaji nang galangnya sampai ke siku. Di pengantenan kan orang arai biasanya pengantenan terus. Padahal bersupan benar. Ada nang gitu. Jadi bebuhan nang lain tuh tertawaan kayak kelikikan tuh menawakan sidin. Ini memberi maras benar, ketahuan benar nang kayak kehandakan di kiau sugih kan. Ambil piring tuh tangan sedin. Anak mengukut sop misalnya, dia sedin. Astagfirullah. Saat itu jamaah rahimakumullah, kan sembahyang zuhur kita tuh. Kegandangan nang perkara nang lucu pina arai tadi. Arai dengan galang-galangnya. Ya Allah, sidin tuh disugihakan tapi hatinya apa modelnya tuh masih dimiskinkan. Arai banar lawan emasnya, sementara yang lain akhirnya bihiri. Langsung pian tahu itu ada afalnya Allah, gawiannya Allah, itu ketentuan. Maka ketika baca subhanallah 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 subhanallah, maha suci Allah, maha suci Allah. Kadang mungkin Allah tak salah mentakdirkan sidin memakai galang emas sampai ke siku. Subhanallah, nah itu musyahadah dengan afalnya Allah. Begitu juga alhamdulillah. Alhamdulillah itu melatih jiwa kita musyahadah kepada afalnya Allah dan kita berterima kasih lawan sidin. Terbayang apa-apa yang misalnya membuat kita tenang, nyaman, keganangan kita duduk di rumah pas rahat hujan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Maha suci apa? Segala puji bagi piannya Allah. Makasih benar ya Allah. Pianlah yang terbaik menentukan. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Keganangan pian lawan pian masih nyaman bihina. Kada sangkang kan ada nang sugih tapi ngalih bihina kada nyaman juga. Sehingga jamaah rahimahullah gandangan pian Syekh Yusri itu kan di Kairo ini kan. Sidin dokter pakar bedah ya kita lah. Jadi sidin ini waktu di rumah sakit kan ada nang bebuhan dokter muda. Kan manusia kita nih udah jadi dokter tapi kada mayu duit gaji dokter, bayangkan kada mayu. Padahal dokter tu larang lah. Jadi mun ikam cangang ke atas terus rasanya kada mungkin cukup. Ini sih kita ke kamar sebelah. Nya kan kamar pasien tu di sini miirit lawan dokter muda ni sambil belajar. Lalu saya masuk ke kamar pasien.
Jadi jak kamar pasien tadi duduk sini dihiga buat dokter-dokter muda nih tadi berdirian. Siapa berpian? Gitu. Anu Yazidin kira-kira keinginan anu pian tak apa gerang? Ya, pasiennya itu buka sidin rekam medisnya. Nah tampaknya silang murid. Kenapa? Ada kanker tumor di rakungan. Sampai sidin kada kaum menagok liur. Dan sidin takutan bana guring. Bila tak guring liurnya menumpuk menutupi jalur oksigen. Bisa mati. Makanya dihiga ranjang sidin itu ada ember gasan membuang liur, buang liur. Hanya kau ingin nak pulang makan jelas sudah kada kawan lawas sudah takutnya sidin keinginan pian apa modelnya itu sih menyambut aku hendak syuting aja kau menaguk liur di sidin digawe sidin murid-murid nah sidin ini orang hendak benar kau menaguk liur ikan sudah kawa menaguk liur, menaguk nasi kawa, menaguk macam-macam nyaman-nyaman kawa. Hendak kada berterima kasih lah. Lalu jamaah rahimakumullah dan teganang kayak itu. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Makasih ya Allah. Ulun masih kawa menaguk liur, ulun masih kawa hidup. Di jalanan pian melihat orang fakir misalnya. Betisnya putung, paksa papan beroda, tangannya bersandal, mengayuh begitu. Waktu salat, tuntung sembahyang, wiritan, kan keganangan nang itu. Kan musyahadahkan dengan afalnya Allah. Ada mungkin Allah sama. Musyahadahkannya kayak apa? Alhamdulillah ya Allah, pian masih menetapkan ulun beisian batis. Alhamdulillah ya Allah, pian masih menetapkan ulun sehat walafiat. Terima kasih ya Allah, pianlah yang terbaik bagi ulun. Itu musyahadahnya. Itu yang dimaksud dengan musyahadah akan afalnya Allah. Musyahadah akan afalnya Allah itu kada ada bimbingan bisa mahayal pian. Apa yang digawe Allah dihayalakan, hayal ini, hayal itu, akhirnya liar hayalan kita. Semakin liar hayalan kita, maka tidaklah jadi arti solat kita. Padahal solat itu tanha 'anil fahsya wal munkar. Nang dihayal misalnya masalah macam-macam mun orang anum hayalannya beda orang tuha. Orang tuha tuh hayalnya sugih. Ya Allah. Mun masih anum-anum masih muda-muda remaja itu hayalannya dengan lain jenis gitu kan. Afalnya Allah juga, tapi membiarkan hayal tersebut melayang sana kemari tanpa dengan bimbingan, tanpa dengan arahan akan menjadi mudarat bagi kita. Wallahu a'lam bishawab. Silakan Oman. Ini kita ada undangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, kami bermaksud mengundang Bapak, Ibu, saudara-saudari sekalian untuk hadir pada acara tasbiyah dan tasyukuran akikah putra pertama kami Ahmad Daud yang insyaallah akan dilaksanakan pada hari Minggu 6 Maret 20 tahun 2022 pukul 8 sampai dengan 15 kita komplek Bunyamin Residen atau Majelis Nurul Mustafa samping Rai 5 Banjarmasin Timur. Hormat kami mengundang Muhammad Saman dan keluarga
الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بهداك واجعلنا ممن يسارع في الأرزاق ولكلنا وليا من سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله نعم الوكيل، نعم المولى، نعم الناصر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يسر لنا والحاضرين زيارة مكة والمدينة لأداء الحج والعمرة بجاه حبيبنا رسول الله. ربي يسر ولا تعسر بتمم بالخير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحانه رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.